Halo guys, balik lagi sama saya Dimas dari Gamer Channel. Sekarang kita kedatangan sebuah keyboard terbaru dari Armageddon. Dan ini adalah Armageddon SMK2C. Untuk link pembelian ada di deskripsi. Langsung aja kalian cek ya. Karena untuk pembelian SMK2C melalui official store akan mendapatkan bonus mouse gaming RGB. Kita bahas dari kemasannya terlebih dahulu. Pada bagian depan sebelah kiri atas ada seri dari keyboardnya yaitu SMK2C. Lalu pada bagian kanannya ada logo dari Armageddon dan tidak ketinggalan ada gambar dari keyboardnya. Untuk keyboardnya sendiri berjenis TKL ya, karena pada bagian numpadnya nggak ada. Jadi total key-nya itu ada 87. Ada yang menarik dari keyboard ini, yaitu keyboardnya sudah menggunakan low profile switch. Jadi responnya lebih cepat dibandingkan switch yang biasa. Karena work travel switch-nya hanya 1,3 mm. Dan juga switch-nya bisa kalian lepas pasang ya. Nanti untuk lepas pasangnya kita akan coba. Pada bagian belakang kemasan, kalian akan diajarkan cara mengganti switch mekanikalnya. Lalu ada juga fitur-fitur unggulan dari keyboard ini. Tidak lupa switch mekanikal yang digunakan adalah Otemu Short Switch Blue. Untuk ukuran keyboardnya adalah 355x124x28 mm dengan bodi yang terbuat dari ABS. Untuk sistem yang didukung oleh keyboard ini adalah Windows XP sampai Windows 10. Untuk kemasan cukup segitu, lanjut kita unboxing. Jadi dalam paket pembelian kalian akan mendapatkan satu keyboard SMK2C, satu kabel, satu keycap spooler, satu switch spooler, dua switch cadangan, satu kartu garansi, dan satu user manual. Untuk kalian yang mau lihat shortcut yang ada pada keyboard SMK2C ini, bisa pause aja videonya. Sekarang kita lihat keyboardnya. Kita mulai pada bagian belakangnya terlebih dahulu ya. Pada bagian belakang terlihat polos, hanya ada detail model dan ada dua stand, kiri dan kanan. Nah, untuk port kabelnya ada pada bagian atas keyboard. Ya, jadi untuk kabelnya sudah detachable ya, alias bisa dicabut pasang. Jadi bukan yang model fix. Nah, untuk kelebihan keyboard ini tuh bisa dilihat dari pinggir. Kalian bisa lihat kalau keyboard ini tuh lebih slim dibandingkan mechanical keyboard pada umumnya. Karena pada keyboard ini sudah menggunakan switch Otemu yang low profile. Sekarang kita lihat bagian atasnya. Key yang digunakan pada seri SMK2C ini berjumlah 87, jadi bisa dibilang keyboard TKL. Pada bagian F1 sampai F11 dapat digunakan untuk shortcut yang nanti akan kita tes. Lalu pada kanan ada logo M yang berfungsi untuk mengganti mode backlightnya. Dan ada juga logo R untuk restore ke factory setting. Pada bagian arrow, kalian bisa adjust tingkat kecerahan dan kecepatan lampunya. Yang pertama, kita akan mengetes untuk mengetik. Dan ternyata keyboard ini tuh enak loh. Saya biasanya menggunakan keyboard mechanical yang biasa ya, dan itu terasa tinggi. Tapi begitu pakai switch yang low profile, emang terasa bedanya. Jadi kita tuh nggak perlu neken terlalu dalam, jadi berasa ngetik pakai keyboard laptop. Kayaknya sih saya cocok dengan switch yang low profile. Untuk bunyi keyboardnya saat pengetikan adalah sebagai berikut. Lanjut kita tes fungsi shortcut yang ada pada tombol F1 sampai F11. Untuk mengakses fungsi shortcutnya, kalian hanya perlu tekan tombol Fn ditambah tombol shortcut yang diinginkan. Untuk F1 berfungsi untuk membuka file explorer, F2 berfungsi untuk mencari, F3 berfungsi untuk membuka kalkulator, F4 berfungsi untuk membuka musik, F5 berfungsi untuk preview track, F6 berfungsi untuk next track, F7 berfungsi untuk play atau pause, F8 berfungsi untuk stop, F9 berfungsi untuk mute, F10 berfungsi untuk volume down, dan terakhir F11 berfungsi untuk volume up. Sekarang kita lihat lebih detail mengenai backlightnya. Warna backlight yang ada di keyboard SMK2C ini adalah sebagai berikut. Untuk warnanya itu udah fix ya, nggak bisa kalian rubah. Tapi untuk mode backlightnya bisa kalian ganti-ganti. Kita coba lihat mode backlight yang ada. Pertama itu mode default ya. Lampunya akan menyala semua seperti ini. Pada mode kedua, lampu yang ada pada keyboardnya seperti bernafas. Pada mode ketiga, lampu backlightnya akan menyala secara random.
Pada mode keempat, lampu backlight yang menyala hanya pada tombol yang kita tekan. Pada mode kelima, lampu backlightnya akan berjalan secara berurutan dari atas ke bawah. Pada mode keenam, lampu backlightnya akan terbagi menjadi 2, 3 baris atas dan 3 baris bawah, di mana setiap bagian akan menyala berlawanan arah. Pada mode ketujuh, lampu backlightnya akan menyala semua seperti mode pertama, tapi bedanya saat kita tekan tombolnya, pada mode ketujuh ini setiap tombol yang kita tekan maka backlightnya akan meredup. Pada mode ke-8, lampu backlight yang menyala hanya ada tombol WASD dan tombol arrow. Pada mode terakhir atau mode ke-9, pada mode ini nyalanya akan seperti ini. Saya belum tahu ya, apa ini bisa diatur atau memang menyalanya seperti ini. Nanti kalau saya ada update, saya akan pin aja di kolom komentar. Atau kalian yang sudah punya barangnya bisa share aja apa sih fungsi pada mode nomor 9 ini. Oh iya, pada setiap mode, tingkat kecerahan dan kecepatan lampunya bisa kalian adjust ya. Terakhir kita coba ganti switchnya. Pertama kita lepas dulu keycapsnya, lalu kita lepas switchnya. Kalian harus pastikan kalau kita tarik pas pada tengahnya ya. Setelah terbuka, tinggal pasang switch yang barunya, selesai deh. Segitu aja unboxing dan review dari Armageddon SMK2C Gaming Keyboard. Link pembelian ada di deskripsi. Untuk kalian yang suka video seperti ini, jangan lupa like, share, dan komen. Saya Dimas undur diri, see you and bye-bye.